muaj nyiaj tham lawm, lawv hais no rau kuv. Lawv tias thaum yus xav kiag txog cov nyiaj, yus tau nyiaj ntau ntawd ib ce yus nyob tsis tau, yus tsum tau mus xwb no na. Nws zoo ntawd. Zoo ib yam li lawv cov ua teb xa na yom, mas lawv tau nyiaj heev na, mas lawv lub siab tsis npuab Vajtswv li lauj. Lawv yeej hais kiag tias thaum lawv txog ntua pem ces lawv lub paj hlwb tsis muaj Vajtswv nyob hauv li no a. Ces nws zoo ntawd ces tej Vajtswv nws ntes tau peb tej kev xav na, ces nws thiaj zoo ntawd na. Thaum yus ua neej nyob no mas yus xav tias o yog kuv mus ua hauj lwm los kuv yeej nco ntsoov Vajtswv mas, tiam sis thaum koj tau nyiaj ntau zus ntau zus ntau zus ntau zus ntau zus ces koj kub siab cov nyiaj ntawd ces yus cia li tsis nco qab txog Vajtswv ces yus tau ib yam yus tsis muaj sij hawm nyeem Vajtswv txoj lus, tsis muaj sij hawm thov Vajtswv ces ua no ntau ntau ces yus cia li muab nws tso tseg tau. Zoo ib yam peb cov niam txiv txij nkawm na yom, nyias muaj nyias hauj lwm zoo ua, es koj ua koj hauj lwm, kuv hauj lwm, peb tsis muaj sij hawm sib ntsib na. Es peb tsis muaj sij hawm sib txhawb zog, hais lus sib raug zoo xwb peb twb sib tso tau na, sib ncaim tau li no na, nws zoo no. Ces yog peb tsis muaj sij hawm nrog Vajtswv sib raug zoo, tsis muaj sij hawm rau hauv Vajtswv, tsawg tsawg tus thiaj ua tau xwb, feem ntau ces lawv tsis khes li na. Ces thaum lawv tau nyiaj ntau tuaj ces lawv tsis khes txog Vajtswv, nws zoo ntawd. Tej yaj xeeb txhua khaub ncaws, nyias khoom tsab tej. Ok, ces peb rov qab los peb kawm txog tej nyiaj txiag ntawm no tas ces peb rov qab los rau qhov xib fwb tseem tsis tau khoom no ces tej zaum nws tias kom peb kav tsij nyeem peb Vajtswv txoj lus mus ces 11 moos ces peb thov tsis xaus yom. Ces peb rov qab los nyeem ntawm 1 Timautes tshooj 6 nqe 8 txog nqe 10 ntawm no yom. Koj nthuav laib saib no ces koj mus. Pab peb lub paj hlwb kom khiav yog khiav zoo na. 1 Timautes tshooj 6 nqe 8 txog nqe 10. Yog li ntawd, yog peb muaj noj muaj hnav lawm, peb cia li txaus sab rau tej ntawd xwb. Tab sis cov tuab neeg kws xaav nplua nuj, dlaab yuav ntxag tau puab mag dlaab lub vuaj hlua. Puab yuav laam tau laam ua phem hab ua tej kws yuav ua rua puab raug kev puas tsuaj. Nqe 10, qhov kws tuab neeg ntshaw nyiaj txag yog ib qho kws ua rua tuab neeg ua txhua yaam phem, muaj qee leej tso Vaajtswv tseg lawm hab puab rov ua rua puab raug ntau yaam kev txom nyem, tub yog vim puab xaav tau nyiaj ntau heev. Tej tsov raug kaw tej hov yom, ua tej yaam ua txhum es raug kaw, raug nrig raug kaw, twb puab ntshaw nyiaj tshaj hab raug kaw. Tub sab tub nyiag lauj, tej no los puav leej yog tsis ncaj ncees lauj, nyiag nyiaj lauj, nyob hauv ib qho chaw company ib yam dab tsi los ywj, thaum koj pom nyiaj tuaj ces koj nyiag nyiaj lauj, txhua yam no ces puav leej yog cov tsis zoo no yom. Ces kuv nyeem me ntsis ntawm Hmoob Thaib phau no mas nws ib nyuag hais txawv me ntsis tias, nqe 8 tias, nim no, tiam sis yog peb muaj noj muaj hnav peb yuav txaus siab rau tej ntawd. Peb muaj noj muaj hnav li cas peb cia txaus siab rau qhov ntawd, rau qhov tias peb tib neeg no yog peb muaj lub siab es ntshaw tshaj ntawd no ces feem ntau tshaj yog li 10 leej no mas tsuas muaj ib leej thiaj ua tau zoo, cuaj leej yuav tsum tau ua yuam kev li lawm no na yom. Ces nqe 9, cov uas xav nplua nuj kuj poob rau hauv txoj kev dag ntxias thiab mag rooj hlua thiab poob rau hauv txoj kev ntshaw ntau yam uas ruam thiab ua kom raug ceeb laj uas yuav coj mus txog kev lim hiam thiab kev puas tsuaj no na. Ces piv xam tias nws raug Ntxwg Nyoog ntxias nws lub siab kom mus ua tej kev txhaum ntawd, txhaum cov tib neeg zoo li ntawd no na. Nqe 10, vim hais tias qhov uas nyiam nyiaj txiag yog txhua yam kev phem tus cag no na. Leej twg ntshaw nyiaj tshaj lawm ces qhov ntawd yog ib tug cag no mas, qhov no mas nej pom tus cag yog dab tsi? Yog thaum koj ntshaw nyiaj hais lus tsis sib haum muaj teeb meem no, qhov ib, ces koj yeej los ces lwm hnub mus qhov thib ob ces koj yuav ua koj yeej thiab ces qhov ntawd yog tus cag uas ntshaw nyiaj lawm, ces qhov no qhov yuav ua rau yus puas tsuaj tau no na. Qhov uas ntshaw nyiaj txiag no ua rau qee leej yuam kev ntawm txoj kev ntseeg thiab lawv lub siab raug ntau yam kev txom nyem chob no na. Ib yam li nws ntshaw nyiaj ces nws ua txhua yam ntawd yuam kev, tab sis mas hauv nws lub siab mas yeej muaj txoj kev tsim txom kev mob tas mus li li no na. Koj pom cov tib neeg es lawv ntshaw nyiaj lawv sib ntaus sib tua sib foom na, ces qhov khawj no cia li los raug rau ib tiam dhau ib tiam los muaj li thiab no na. Ces kom peb nkag siab li no, cov no cov kawm, peb yeej yuav muaj nyiaj thiab peb thiaj tau noj mas yom. Tab sis yus tsis ceev faj ces qhov nyiaj ntawd yog ib qho teeb meem raug rau yus thiab no xwb mas es yus tau paub txog tej no thiab. Ces peb mus saib nyob rau hauv Ntawv Nkauj tshooj 37 nqe 25. Kuv mam los nyeem nws xwb. Koj nyeem kiag 25 es hla mus rau 30, tshooj 37 mus rau 27 yom? 25 thiab 27. Ok. Nim no kuv yog ib tug neeg laus, kuv ua neej nyob los tau ntev lawm. Ces 27, nqe 27 tias, tso plhuav txoj kev phem tseg thiab tig los ua txoj zoo, nej tej xeeb ntxwv thiaj yuav tau nyob hauv lub teb chaws no mus li. Ok, tas. Ces nyob rau tom uas nqe 37 ntawm 25 ntawd na yom. 37 nqe 25 ntawd mas nws hais tias, Ntawv Nkauj tshooj 37 nqe 25. Nim no kuv yog ib tug neeg laus. Ces nws ib yam nyob hauv no tias, nws hais tias kuv txeev hluas nim no laus lawm, kuv cia tsis tau pom ib tug ncaj ncees raug muab tso tseg lossis pom nws tej tub ki thov khawv no na. Ces nws tias nws yog ib tug laus neeg lawm, tab sis hauv nws lub neej ib yam li cov laus tias kuv ua neej laus no mas, nim no cov tib neeg uas lawv ua ncaj ncees na, cov ntawd mas Vajtswv yeej nrog nraim lawv, Vajtswv yeej foom koob hmoov rau lawv, thiab tseem dhau ntawm lawv caj ces los lawv yeej tau qhov zoo ntawd no, nws piav txog li no no. Ces Vajtswv txoj lus mas thiaj ntuas kom peb ua neeg zoo neeg ncaj ncees. Yog tias peb txhob muab nyiaj saib loj rau qhov nyiaj yuav ua rau ib tug cag ua rau tib neeg muaj teeb meem sib ntxub sib cav sib ceg ntawd no mas, nws tsis yog qhov tias koj khwv es koj ntshaw nyiaj, tab sis mas yuav muaj ib co sij hawm yuav muaj ib thooj nyiaj ua rau neeg sib ntxub sib txeeb nyiaj, ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus sib tsawm sib foom sib ntaus sib tua tej ntawd no na. Mas nws qhov nyob rau nqe 37 nqe 25 mas nws los txhawb hais tias nws lub neej laus li ntawd cov tib neeg nws pom mas cov tib neeg uas ncaj ncees mas nim no Vajtswv yeej tsis muab lawv tso pov tseg li, Vajtswv yeej yuav foom koob hmoov rau lawv thiab lawv tej tub ki li no. Ces nyob rau ntawm nqe uas nim no 37 ntawd na yom, nqe 27 ntawd na, nqe 27 los thiaj tias cia li khiav txoj kev phem thiab ua qhov zoo mas koj yuav nyob mus ib txhis no mas tias yog txoj kev phem los mas koj tsum khiav tawm ntawm txoj kev phem, koj tsum ua txoj kev ncaj ncees no mas koj txoj kev ncaj ncees ntawd thiaj yuav nrog koj nyob mus txog thaum kawg ntawd no na. Ces cov no mas peb cov laus mas cov laus thaum ub mas lawv tsis paub Vajtswv txoj lus tab sis Vajtswv yeej qhia lawv mas xws li peb niam tais laus mas nws thaum yus tseem me nyuam yaus mas yus phij nrog nws nyob na mas nws qhia tias me ntxhais os, koj txoj kev ua zoo mas koj yeej ua tau zoo kawg nkaus tab sis koj ua zoo 10 xyoo ces yog koj ua phem ib zaug xwb ces nws muab koj txoj kev zoo ntawm 10 xyoo ntawd lwv tag nrho no na. Ok, nws zoo li no na. Ces Vajtswv txoj lus mas yeej ntuas qhia kom peb ua neej li no na. Ces yog ntawd mas yog cov tib neeg ntshaw nyiaj yog vim cas lawv raug kev dag ntxias ntau yam no na. Ces ntshaw nyiaj ces yus tub sab tub nyiag yom, ua phem ntag. Pom luag muaj nyiaj yus tsis muaj yus muab luag tua pov tseg txeeb luag nyiaj ntag, tej no tej tsis zoo no na. Ces kom yus txhob ua tej yam zoo li no thiab no na. Ces peb mus rau theem ob ntawm no na hais tias ua tib zoo mloog tej lus qhuab qhia txawv txawv no na yom. Nyob rau pem mas nws qhia tias cov lus uas txawv txawv ntawd no na yom. Ces peb los nyeem ua ke ntawm no na. Ces nyob rau Henplais tshooj 13 nqe 9 txog nqe 16 es kuv nyeem qhov no. Ces qhov no kuv muab breakdown ua theem ob lawm os, ces peb mus li no kom peb thiaj tham ib qho zuj zus peb thiaj nkag siab na. Ces peb ib chim ces peb yuav los tham txog cov lus ntawm no no na. Tsis txhob yuam kev raws txhua yam lus qhia txawv txawv. Qhov uas zoo yuav tsum cia txoj kev hlub txhawb yus lub siab, tsis yog qhov uas coj raws li txoj kab ke kev noj kev haus uas tsis muaj qab hau rau cov uas ua raws li ntawd. Nqe 10, peb muaj ib lub thaj, peb muaj ib lub thaj xyeem mas cov uas ua hauj lwm hauv lub tsev ntaub tsis muaj feem noj yam uas nyob saum lub thaj ntawd. Tej tsiaj uas tus tuam pov thawj hlob coj cov ntshav mus xyeem daws txim rau hauv chav dawb huv kawg nkaus, tej tsiaj ntawd lub cev muab hlawv rau saum ntug zos. Ces nqe 12, vim li no Yexus thiaj li raug tsim txom sab nraum lub nroog ib yam nkaus xwv nws cov ntshav thiaj cais tau neeg kom dawb huv no. Ces zoo nkaus li nws tham txog qhov ntawm no mas tias ib chim peb yuav los mus tham txog qhov cov lus txawv txawv no mas nws los mus hais txog cov tib neeg uas qhia Vajtswv txoj lus tsis tseeb los yom. Nws tham txog qhov ntawd na. Ho qhov uas nim no kev nim no ntawm no tias peb muaj ib lub thaj xyeem mas cov ua hauj lwm rau hauv lub tsev ntaub tsis muaj feem noj yam uas nws nyob rau saum lub thaj ntawd los no mas qhov no nws ib nyuag ua rau nej tsis tshua nkag siab thiab mas txhais tau hais tias cov tib neeg pov thawj hlob uas lawv tua tsiaj fij thiab lawv ua txhua yam nyob lub tuam tsev mas lawv muaj feem noj cov khoom uas ib yam lawv muab fij rau Vajtswv mas lwm tus noj tsis tau na. Ces yuav tsum yog cov neeg ua Vajtswv hauj lwm es dawb huv ncaj ncees mas thiaj noj tau cov khoom ntawd xwb na na yom. Nws zoo li ntawd ces yog peb muab txhais rau ntawm tiam neej no ces tias yog ntawd cov xib fwb cov cev Vajtswv cov qhia Vajtswv txoj lus lawv yeej muaj feem noj cov uas nyiaj txiag los sis tej khoom lawv nqa tuaj tso lub tuam tsev ntawd no na. Nws txhais ntawd na. Ces nqe 11 no tias tej tsiaj uas tus tuam pov thawj hlob coj cov ntshav mus xyeem daws txim rau hauv chav dawb huv kawg nkaus, tej tsiaj ntawd lub cev raug muab hlawv rau sab ntug zos no na. Mas piv xam li tias koj muab cov tsiaj theej txhoj hlawv no mas koj tsum nqa dhau ntawm lawv lub nroog ntawd mus hlawv sab nraud. Sab nraud mas lawv suav tau tias kev phem kev qias vij sub vij swj xwb no na. Sab hauv mas nws yog sab nroog dawb huv lawm no na. Ces zoo nkaus peb yog Hmoob ua neeb ua yaig mas lawv tias nqa mus pov deb deb cug tsi os koj txhob mus txog na no ces yog lawv ua no ces twb yog vim tias lawv ua raws li Vajtswv txoj lus tab sis lawv tsis paub ces lawv muab ua rau dab xwb no na. Rau lawv ntseeg tias lawv huv lawm mas cov ntawd tsis huv mas tsum coj mus xa mus kom pov tseg deb deb no na. Ces nqe 12 na, vim li no Yexus thiaj li raug tsim txom sab ntug uas lub nroog ib yam nkaus xwv nws cov ntshav thiaj li cais tau neeg kom dawb huv no na. Ces yog ntawd mas thaum lawv muab Tswv Yexus tsim txom ntau, tab sis thaum Tswv Yexus yuav tuag tiag tiag lawv coj Tswv Yexus tawm mus rau lub nroog sab nraud, coj mus ntsia saum tus ntoo khaub lig ces Tswv Yexus mam li tuag rau saud peb hnub sawv rov qab los ntawd mas Tswv Yexus cov ntshav no thiaj muaj peev xwm los zam tau peb tej kev txhaum thiab ntxuav kom peb dawb huv ntawd no na. Ces yog li ntawd nqe 13 no tias vim li no peb cia li tawm mus cuag nws sab nraud no, ntug zos no na, thiab ris txoj kev txaj muag uas nws raug no mas txhais tau tias yog li ntawd cia li tawm mus qhia txoj moo zoo mus coj tib neeg los ntseeg Vajtswv es yus txaus siab mus raug kev txaj muag kev tsim txom rau qhov Tswv Yexus nws twb raug tej ntawd lawm no na. Kev rau qhov sab ntug zos thiab ris txoj kev txaj muag uas nws raug no na. Ces yog ntawd hais ni xeem mas lawv ntseeg tias lawv yog cov neeg ncaj ncees dawb huv xwb, cov sab nraud mas cov neeg tsis ncaj ncees tsis dawb huv lawm no na. Tab sis nyob hauv no mas Paulus lawv los tham txog rau haiv neeg Yixayees, tav xuas lawv cov lus lawv thiaj muab hloov zog lawm no na. Lawv thiaj muab hloov zog lawm no na. Ces yog ntawd txhais tau tias yog li ntawd lawv yuav tsum tau tawm mus qhia cov neeg sab nraud lossis lawv tsis paub Vajtswv ntawd yuav tsum mus qhia cov tib neeg ntawd no na. Es yuav raug txoj kev txaj muag luag thuam saib tsis taus yuav tsum tau mus no mas. Haiv neeg Yudais ntawd mas lawv ntseeg tias lawv yog cov neeg dawb huv, lawv thiaj yog Vajtswv cov neeg xwb no mas ib txwm lawv yeej tsis kam mus koom nrog lwm haiv neeg uas tsis dawb huv tsis ncaj ncees li. Txawm yog yuav haus dej xwb los twb tsis tau, koom ib lub tais ib lub khob los twb tsis tau li no. Ces nqe 14, vim hais tias peb tsis muaj lub nroog uas yuav ruaj khov nyob ntawm no, tiam sis peb nrhiav lub nroog uas yuav los no na. Txhais tau tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib lub nroog uas peb yuav nyob mus ib txhis, tab sis lub yuav los mas yog peb Peb saib tias lub yuav los ntawd nws yog dab tsi, yog lub ntuj ceeb tsheej tshiab uas Vajtswv muab tso rau cov ntseeg no na. Nqe 15, vim li no cia li peb, vim li no cia peb muab tej lus qhuas ua yam uas xyeem rau Vajtswv mus tsis tu li rau hauv Yexus yog xyeem tej lus ntawm lub qhov ncauj uas lees yuav nws lub npe no na. Ces piv xam tias hauv peb lub qhov ncauj lees yuav Tswv Yexus lub npe, peb ua ncaj ncees rau hauv Vajtswv, ces cov ntawd yog peb yog ib co khoom uas peb muab fij rau Vajtswv no na. Koj ua zoo, koj ua ncaj ncees, koj ntseeg Tswv Yexus, koj lees txais yuav nws txoj lus, nws lub npe dawb huv, ces koj txaus siab muab txhua yam ntawm koj fij mus rau saum Vajtswv lawm no na. Nws zoo ntawd na. Nqe 16, tsis txhob tseg qhov ua zoo thiab qhov uas muab qhov txhia chaw faib rau luag, vim tej uas muab xyeem li no haum Vajtswv lub siab no mas tias, yog li ntawd cov ntseeg yuav tsum sib hlub sib pab thiab yuav tsum sib faib no, pub rau lwm tus noj haus thiab saib taus lwm tus thiab. Cov ntawm no yog cov Vajtswv txaus siab thiab Vajtswv xav kom cov ntseeg ua li ntawd no na. Nej sawv daws nkag siab as. Ces peb mam li los nyeem Vajtswv txoj lus me ntsis qhov no ntxiv thiab yog ua tib zoo mloog cov lus qhia no na. Ces kuv muab sau cov no cov los ntuas txog uas yus pawg ntseeg yus ua li cas, yuav saib yus cov thawj coj cov ua dej ua num li cas no. Ces qhov no qhov ib no, cov ntseeg yuav tsum xav txog lub neej ntawm cov thawj coj txoj kev ntseeg no mas cov thawj coj txoj kev ntseeg mas xav txog Tswv Yexus lub neej uas Tswv Yexus tuag li cas, txom nyem li cas saum tus ntoo khaub lig pab koj thiab kuv peb Tswv Yexus cov thwj tim ne, lawv qhia txoj moo zoo, lawv raug kev tsim txom li cas, lawv ua li cas, es xav txog tej ntawd muab cov ntawd los kawm hauv yus lub neej los qhia yus pab yus ntag no na. Nws tham li no, ces lub sij hawm no mas lawv tias xav txog tej thawj coj uas txoj kev ntseeg ntawd no mas cov thawj coj mas ib yog Tswv Yexus Khetos uas nws tiv txoj kev txom nyem tuag saum ntoo khaub lig, nws tseem ncaj ncees thiab nws tsis tau ua txhaum li. Xav txog cov uas cev Vajtswv lus coob leej ntau tus uas qhia qhov tseeb lawv muab tua pov tseg lawm, xav txog cov ntawm no no na. Ces zaum no peb tiam no ces xav txog Tswv Yexus, xav txog nws cov thwj tim, kawm txog lawv lub neej, lawv txoj kev tsim txom, kev mob npaum li cas, ua cas lawv ho tau txoj sia, ua cas lawv ho tseem ntseeg Vajtswv qees, xav txog tej no, muab yus lub neej coj mus xav txog tej ntawd no na. Ces nqe ob, cov ntseeg yuav tsum nco ntsoov hais tias Khetos yeej ib txwm zoo ib yam thiab nws yuav txiav txim raws li txoj moo zoo no na. Ces txhais tau tias Tswv Yexus thaum hauv paus txog thaum ntsis los nws yeej tsis hloov nws tus qauv ntawd li, nws yuav tsum ua raws li txoj moo zoo uas Tswv Yexus twb tau ua tiav hauv txoj lus uas koj thiab kuv peb niaj hnub nyeem ntawm no lawm no na. Nws yeej yuav tsis hloov pauv nws tej lus uas nws tau los qhia ntawd no na, kom peb tsum to taub li ntawd no na. Nqe peb, cov ntseeg yuav tsum lees paub lawv lub tuam tsev lossis pawg ntseeg no na, pe hawm tej zaum yuav tsis tau txais txiaj ntsig los ntawm lub ntiaj teb, vim cov ntseeg sib sau ua ke los pe hawm lawv tus tswv uas lub ntiaj teb saib tsis taus no mas txhais tau tias thaum nej los koom zwm ua ib pab ib pawg ntawm txoj kev ntseeg, nej tuaj sib txoos ua ke lawm tej zaum lub ntiaj teb no mas cov tib neeg tsis paub Vajtswv os, mas lawv yuav saib tsis taus nej thiab lawv yuav tsis qhuas nej, lawv yuav tawm tsam nej no mas kom yus tsum to taub li ntawd no na. Mas yeej cov neeg uas lawv tsis paub qhov tseeb no lawv yeej tsis los txhawb nqa xub phuaj koj ib zaug li, kom yus tsum nkag siab txog qhov ntawd no na. Ces nqe plaub, cov ntseeg yuav tsum txhob tu ncua kev muab lawv tus kheej fij thiab txaus siab qhuas Tswv Yexus los ntawm lees paub nws lub npe no na yom. Mas yuav tsum nco ntsoov Vajtswv Tswv Yexus uas yus los ntseeg nws ntawd no, es muab yus tus kheej fij rau Vajtswv ntawd no, tsis txhob muab tej ntawd tso tseg no na. Nqe tsib, cov ntseeg yuav tsum ua hauj lwm zoo thiab koom nrog lwm tus no na, ib yam li sharing for one another no na. Mas peb ib yam li tias Vajtswv txoj lus los peb muab sib share no na yom, peb muab sib qhia sib pab kom peb loj hlob ntawm sab nqaij tawv sab ntsuj plig os. Yog muaj kev noj kev haus dab tsi los peb sib share, peb sib pab sib pub noj haus sib txhawb zog tej ntawd no na. Mas nws tseg ib yam xwb tab sis nws muaj ntau ntau yam tias yog Vajtswv pub koj to taub Vajtswv txoj lus lawm mus qhia rau lwm tus kom nws tau ib yam li koj tau thiab no na. Muaj ib qho kev noj kev haus dab tsi lawv tsim nyog yuav tsum pub yus cov ntseeg noj thiab zoo ib yam tias tej thaum nej muaj cog dib cog taub tej no ntau ntau los nej nqa mus faib rau cov ntseeg noj tej no na, qhov koj share tej kev noj kev haus ntawd thiab no na. Ces peb yog ib co ntseeg ces peb tsum ua zoo li no na. Cov ntseeg yuav tsum hwm lawv cov thawj coj thiab txo hwj chim rau ntawm lawv, vim cov thawj coj yog cov yuav qhia Vajtswv pab lawv sab ntsuj plig no na. Ces tias nej tsum hwm cov thawj coj nyob hauv lub tuam tsev hauv thiab, rau qhov cov ntawd yog cov yuav pab kom nej loj hlob sab ntsuj plig no na. Mus ntawm sab nqaij tawv mus rau sab ntsuj plig mas peb tsum respect lossis saib taus cov thawj coj peb ntawd thiab no na mas nws thiaj yuav mus tau thiab os. Ho yog peb saib tsis taus cov thawj coj ntawd ces cov thawj coj los lawv yuav ua tsis tau tes hauj lwm zoo thiab ces nws yuav tsis zoo mas kom peb nco ntsoov li ntawd. Yog peb muaj ib co thawj coj lawm peb tsum hlub lawv saib taus lawv thiab no na. Qhov xya, cov ntseeg yuav tsum thov Vajtswv rau lawv cov thawj kom lawv muaj lub siab dawb huv coj lawv tus kheej nrog rau kev hwm txhua yam no mas txhais tias peb tsum thov Vajtswv pab rau cov thawj coj ntawd kom lawv thiaj muaj lub siab dawb huv tau. Mas thaum lawv los ua tes dej nuv ntawd muaj ntau ntau yam tshwm sim nyob hauv lawv lub neej los lawv thiaj tsum ua tau tej yam ntawd kom tiav li no, ces nco ntsoov thov Vajtswv rau lawv thiab no na. Cov dab Ntxwg Nyoog tua tua heev na. Ces mloog cov lus qhia txawv txawv no na. Ces mus nyeem nyob rau Efexus tshooj 4 nqe 14 thiab tshooj 5 nqe 6 lauj. Nej puas tsaug zog los nej tsis tau tsaug zog na? Nyeem saib tsis tau tsaug li. Efexus tshooj 4 nqe 14 thiab tshooj 5 nqe 6 na. Leej twg npaj tau ces Thaum ntawd peb yuav ua li cas? Thaum ntawd peb yuav tsis ua li tej me nyuam yaus uas mloog cov neeg dag tej lus thiab raws luag qab rau ub rau no. Cov neeg dag ntawd txhob txwm dag kom sawv daws yuam kev xwb. Ces tshooj 5 thiab yom? Tshooj 5 nqe 6 thiab yom? Tshooj 5 nqe 6 ces tias, tsis txhob pub cov neeg uas hais tej lus tsis muaj hauv paus hauv ntsis ntxias tau nej, twb yog vim muaj tej kev phem kev qias uas sawv daws ua, Vajtswv thiaj yuav rau txim rau cov neeg uas tsis mloog Vajtswv lus. Ces qhov no mas nws qhia hais tias ntawm cov lus txawv txawv no mas nws tsis yog peb cov lus txawv peb hais ntawd, nws tsis yog li ntawd na. Nej txhob xav yuam kev li ntawd. Qhov nws hais txog cov tuaj qhia tsis tseeb tsis raws li Tswv Yexus tus qauv uas Tswv Yexus tau qhia tseg lawm, cov zoo li ntawd mas peb yuav tsum txhob caum lawv xis txhob ntseeg lawv thiaj tsis yuam kev no na. Nws tsis hais cov lus txawv peb hais os. Cov tuaj qhia txawv txawv ntawd mas lawv tsis qhia raws li Tswv Yexus tus qauv lawm no na. Kaj siab li ntawd. Qhov ntawd koj yog tsis yog hais ntawm peb cov lus txawv txawv tab sis cov tib neeg tuaj qhia no ces nws hais ib los cov lus txawv txawv ces txhob ntseeg no. Qauv lawm no na, ib yam li lawv qhia tias nej tsis tham lees txim nej twb dim os ces qhov no nws tsis yog lawm mas txhob ntseeg os no na. Ua nim no Yexus twb los yug ua neeg lawm os, nws nyob qhov no no cov ntawd nws qhia txawv dhau twb tsis raws li tus qauv uas Tswv Yexus tus qauv lawm mas txhob ntseeg os. Cov ntawd cov ntxias kom nej yuam kev xwb os no, nws tham txog li no na, ok. Rau qhov puag ta saum peb nyeem saum no na yom, nws hais txog qhov txawv txawv ntawd no ces nws yog cov ntawd na, nws tsis yog tias ua peb cov lus txawv txawv, nws tsis yog tham txog qhov ntawd no na, ok. Ces tej zaum nej tsis nkag siab yog nej xav cov lus txawv tsis yog. Ces nyob rau hauv kuv phau ntawm no mas nws qhia no kuv nyeem ntsis phau no phau Hmoob Thaib phau tias, peb thiaj tsis ua me nyuam yaus ntxiv mus, tsis ua lub siab ywj faib ywj fwj, raug ntas mus ntas los qaug raws cua rau neeg txhua yam lus qhia, thiab tsis raug neeg tej kev txawj ntse li tswv yim phem dag ntxias. Muaj ib co tib neeg lawv muaj tswv yim mas lawv tuaj muab Vajtswv txoj lus ntxeev thiab dag kom tib neeg yuam kev tau mas thaum peb loj hlob peb muaj Vaj Ntsujplig peb to taub Vajtswv txoj lus mas peb yuav tsis qaug rau cov neeg tuaj dag ntxias ntawd peb ib zaug li no. Tab sis dag ntxias tau cov neeg uas yog peb saib no ces tias cov neeg uas lawv tsis tau paub Vajtswv txoj lus tab sis paub qhov tseeb mas cov ntawd mas raug ntxias yooj yim tshaj plaws li no na. Ces yog ntawd nyob rau hauv nqe Efexus tshooj 5 nqe 6 no mas nws qhia tias tsis txhob cia leej twg hais tej lus tsis muaj qab hau dag ntxias nej, rau qhov twb yog vim tej uas hais tag no Vajtswv txoj kev npau taws thiaj tshwm los raug cov uas tsis mloog lus no na. Ces txhais tau tias yog li ntawd mas txhob mus mloog cov tib neeg uas qhia tsis tseeb, tsis muaj qab hau, tsis muaj nuj nqis li, cia li mus ntseeg lawv caum lawv na yom. Twb yog vim pheej muaj cov niag neeg uas qhia tsis tseeb thiab ua cuav li ntawd mas Vajtswv thiaj yuav cia txoj kev txiav txim los raug cov tib neeg zoo li ntawd no na. Neb nkag siab as? Ces nws hais li ntawd no na, qhov txawv txawv no mas nws tsis yog cov lus txawv txawv no. Cov neeg tuaj qhia tsis raws li Tswv Yexus Khetos tus qauv. Yog peb muab saib niaj hnub no ces tias cov uas lawv tuaj qhia tsis raws li Tswv Yexus Khetos uas no cov thwj tim tus qauv thiab Tswv Yexus tus qauv, nej pom tias Tswv Yexus qhia li cas mas Tswv Yexus cov thwj tim uas lawv yug dua tshiab ua tus ntsuj plig mas nej saib zoo zoo lawv cov ncauj lus lawv tham nws yeej tsis muaj qhov hloov pauv, ib similar, zoo ib yam li xwb no na. Tab sis niaj hnub no peb cov kev ntseeg hauv ntiaj teb no nws hloov ntau tshaj tsis nyob hauv Vajtswv txoj lus li lawm no na. Lawv muab ib nqe Vajtswv txoj lus los tab sis lawv muab ua rau lwm yam lawm, lawv muab txhais raws lawv siab nyiam thiab lawv ua raws li ntawd lawm ntag no na. Ces cov ntawd nws tsis yog lawm os no na. Neeg txawj ntse, lawv cov tswv yim tuaj muab dag ntxias xwb no na. Ces mus saib nyob rau hauv Kolauxais tshooj 4 nqe 6 thiab nqe 8. Kuv mas nyeem, ces tias nqe 6 hais tias, tej lus uas nej hais nej yuav tsum ua tib zoo hais kom sawv daws xav mloog tej uas lwm tus nug nej, nej thiaj, nej yuav tsum paub teb. Ok, ces nqe 8 tias, twb yog vim li ntawd kuv thiaj txib nws tuaj saib nej. Nws yuav qhia rau nej paub hais tias peb zoo li cas thiab ua li cas nej thiaj yuav zoo siab. Ok. Ces ib yam nkaus li Paulus lawv mas lawv mus cob qhia na yom, lawv cob qhia ces piv xam tias peb yuav xa ib tug tuaj rau lub zos ntawm nej na. Ces nkaus tias kuv nyob Minnesota es kuv yuav xa ib tug tuaj, kuv twb cob qhia tus ntawd, tus ntawd twb paub los, ces kuv yuav xa tus ntawd tuaj cob qhia nej, thov tsis rau nej sis nrog nej tham ntawd no mas. Nyob rau ntawm nqe 8 no mas nws tham txog li ntawd no na. Ho nyob ntawm nqe nim no 6 ntawm no mas nyob hauv phau Thaib no mas tias, cia li hais tej lus uas muaj kev hlub no na, thiab qab ntsev no mas kom nws tsim nyog xwb no na. Es zoo nkaus li Tswv Yexus tias nej yog cov ntsev yuav mus lav neeg ntiaj teb no na. Ces koj mus mas koj tsum hais cov lus zoo zoo, cov lus kom muaj nuj nqis muaj hwj chim thiab ua kom mus cawm tau lawv xwb, tab sis tsis txhob mus hais tej lus tsis muaj nuj nqis ua dog ua dig mus sib cav sib ceg li. Yuav tsum mus hauv Vajtswv txoj lus, mus Vaj Ntsuj Plig, mus ntawm txoj kev hlub mus xwb mas koj thiaj yuav kov yeej tej ntawd no na. Xwv nej thiaj li paub hais tias tsim nyog teb txhua tus li cas no na. Koj mus mas koj yuav mus ntawm txoj kev hlub kev txo hwj chim os no na. Nim no mus mas koj cov lus ntawd thiaj mus pab tau lawv thiab thaum lawv yuav hais tej tsis tseeb tuaj lawm los ywj, tab sis koj cov lus tseeb tseeb no mas thiaj mus tua tau Ntxwg Nyoog lub tswv yim phem ntawd tawm mus mas cov neeg ntawd thiaj hnov tau Vajtswv no na. Nws txhais li ntawd na. Mas yuav muaj ib co tib neeg tuaj qhia tsis tseeb os, ces piv xam ua tias koj mus qhia qhov tseeb tab sis muaj ib co tuaj dag li ub li no tuaj muab lawv ntxias thiab os, qhia tsis tseeb thiab os. Mas koj yuav tsum hais cov lus tseeb tseeb, cov lus yog yog thiab uas ntawm txoj kev hlub kev txo hwj chim mas koj thiaj mus pab tau cov neeg zoo li ntawd no na. Ces cov no cov uas peb yuav tau kawm no na. Kolauxais tshooj 2 nqe 16 kuv mas nyeem kom tag. Nyeem los. Nyeem xwb. Koj ntsiag na. Ok, ces nej nkag siab os. Nkag siab thiab mas. Nkag siab ces nyeem tshooj 2 nqe 16. Tshooj 2 nqe 16. Ok. Nqe 16 hais tias, yog li ntawd nej tsis txhob pub leej twg thuam nej hais tias, ua li cas nej tsis caiv kev noj kev haus, lossis hnub uas ua kev cai, lossis lub hli xiab, lossis hnub Xanpataus. Ok. Tau. Ces yog li ntawd uas nim no ib yam li tsab ntawv Paulus sau xa los rau lawv thiab txhawb cov ntseeg lub zog ntawm no no mas nws thiaj los ntuas lawv li ntawd no na. Ces nyob rau ntawm tshooj 2 nqe 16 ntawd mas thiaj tias vim li no tsis txhob cia leej twg txiav txim rau nej vim qhov uas nej noj kev noj kev haus thiab qhov uas ua tej kev cai thiab hwm lub hli xiab thiab hnub Xanpataus no na. Ces yog ntawd mas tiam neej ntawd mas lawv muaj teeb meem zoo li zaum no peb thiab na yom. Ces rau qhov muaj ib co neeg mas cov neeg Vajtswv haiv neeg os, ib co neeg tseem rhaus uas neeg sab nraud os, ces Vajtswv xaiv lawv hu lawv coj lawv los yug dua tshiab txais yuav txoj moo zoo thiab os, ces ob co neeg no los ua ke ces nws tsis sib haum xeeb no na. Thiab muaj ib co nej pom tias yog cov Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej, cov mas yog cov nim no lawv yog cov uas tsis kam ntseeg Tswv Yexus cov lus qhia li, lawv tuav rawv Mauxes txoj kev cai xwb, ces nws muaj peb hom neeg nyob ua ke rau hauv lawv mas lawv yuav muaj tej kev tawm tsam tuaj hais tias, o, nej ua li ko tsis yog, nej tsum ua li no, nej noj ko tsis yog, nej haus ko tsis yog, nej tsum tau ua li no no na. Lossis nej yuav tsum los pe hawm lub hli xiab lossis tej no xwb, lossis ua cas nej ho pe hawm hnub Xanpataus no, ces yuav muaj cov tib neeg los mus sib tawm tsam li no, tab sis mas kom yus tsis txhob cia cov ntawd los ntxias rau yus, ua rau yus qaug no mas yom. Rau qhov tias thaum nej yog ib tug ntseeg Vajtswv thiab nej muaj Vajtswv ntsuj plig, nej yug dua tshiab rau hauv Vajtswv ces qhov ntawd twb yog Vajtswv lub cim niam uas tim khawv rau yus tus kheej ntawd lawm no na. Es kom yus yuav tsum nkag siab li ntawd no mas koj pom nws thiaj qhia hais tias mloog cov lus qhia txawv txawv no mas tias nej mloog cov lus lawv qhia txawv txawv es ntawd tsis yog los Vajtswv seem mas nej txhob ua no na. Ces no thiaj qhia tias nej ua li no na, nej yuav coj li no na, yuav muaj cov neeg ntxias nej na, luag yuav hais nej tab sis nej yuav tsum txhob ua li ntawd no mas. Yav thaum ub no mas tos nyob rau qhov ntawm no nws tias thiab hwm lub hli xiab thiab hnub Xanpataus no mas muaj ib co mas lawv hwm lub hli xiab ntawd mas lawv teev tiam hnub ntawd mas ntawd yog lawv ib tug vaj tswv uas hauv ntiaj teb no thiab. Ces yog ntawd mas lawv cov ntseeg Vajtswv mas lawv ho los mus pe hawm hnub Xanpataus thiab lauj na. Zoo nkaus niaj hnub no peb yog cov pe hawm hnub Xanpataus thiab cov hnub ib na yom, mas nws los mus sib tawm tsam li ntawd thiab no na. Ces yog ntawd mas yog peb saib hauv Vajtswv txoj lus no ces hnub ib no ces yog thaum ub lawv pe tus dab hnub uas ntawm lub hli ntawd thiab no. Ces yog ntawd tom qab uas Tswv Yexus Khetos nws tuag thiab nws cov thwj tim qhia txoj moo zoo tag lawm es lawv muab cov thwj tim ntawd tua lawm ces lawv hloov Vajtswv txoj lus hnub Xanpataus hnub xya los ua hnub ib lawm. Ces hnub uas ib uas hnub lawv pe hawm tus dab ntawd ces muab Tswv Yexus thiab uas tus dab ntawm kev pe hawm ntawd coj los sib tshooj ua ke lawm no na. Nws zoo li no na. Ces yog ntawd muaj ib co lawv yuav tias nej tsum ua no thiaj yog, nej tsum ua no thiaj yog no na. Ces yog ntawd mas kom yus yuav tsum nkag siab li no, txhob ua nim no cia tej ntawd los txiav txim rau yus tus kheej ntawm yus txoj kev ntseeg ntawd no na. Nej nkag siab os? Ces mus rau hauv uas 1 Yauhas tshooj 4 nqe 1. Cov phooj ywg uas kuv hlub, nej tsis txhob rawm ntseeg txhua tus uas khav hais tias lawv muaj Vaj Ntsujplig, tiam sis nej yuav tsum ua tib zoo xyuas seb tus ntsuj plig ntawd puas yog Vajtswv tus tiag, rau qhov muaj cov xib hwb cuav ntau leej tawm mus qhia rau txhua txhia qhov chaw lawm. Ok. Ces yog li ntawd, nyob rau hauv no mas Yauhas thiaj li qhia tias txhob maj tseem ntseeg txhua tus lawv tias, o, peb yeej muaj ntsuj plig, muaj ntsuj plig mas no yom. Tab sis ib co mas lawv tsis tau Vajtswv ntsuj plig tiag tiag no na, lawv tau tus ntsuj plig ntiaj teb xwb no na. Tab sis lawv cia li zoo nkaus li lawv cia li muab Vajtswv txoj lus coj mus ntxeev coj mus ntxias kom tib neeg yuam kev tau thiab no. Ces cov ntawd yog cov xib fwb cuav. Ces yog tab sis xav tias, can you blocking? Nej tsis xav tias niaj hnub no yom, tus twg mas tus yeej tias peb muaj ntsuj plig, muaj ntsuj plig no yom, puas yog? Peb muaj Vajtswv ntsuj plig mas peb muaj Vajtswv ntsuj plig, tab sis ib chim thaum nej ua seem es Vajtswv ntsuj plig tiag ua cas lawv ho tseem sawv los tawm tsam thiab no na, nej pom los? Ho muaj ib co lawv tias lawv muaj Vaj Ntsuj Plig tab sis ib chim cas lawv ua tej lub les les li tij laug no na, puas yog? Ces yog ntawd mas nws tias koj yuav tsum tau test seb tus ntsuj plig koj tau ntawm koj puas yog los ntawm Vajtswv thiab os no na. Es txhob maj txawm ntseeg hais tias txhua tus ntawd puav leej yog Vajtswv tus ntsuj plig tab sis muaj ib co yuav tsis yog. Ib co yog cov xib fwb cuav thiab lawv tuaj mus qhia cuav thiab dag tias lawv muaj Vajtswv ntsuj plig tab sis mas nws tsis muaj raws li Vajtswv tus qauv thiab nyob hauv Tswv Yexus ntawd no na, ok. Nej pom hais tias zoo ua li niam nkauj ntxawm ntawd na yom, mas nws tias nws yog ntsuj plig kiag ntag, nws yog tus ntsuj plig thiab nws yog Maiv Liag thiab no na, koj saib lawv qhia no na. Ces neeg coob coob thiaj mus ntseeg thiab mus, lawv muab Vajtswv txoj lus thiab os coj los hais thiab ntag no na, koj pom los? Thiab niaj hnub no muaj ib co lawv tias lawv muaj ntsuj plig tab sis ua cas lawv tus ntsuj plig uas muaj ntawd tsis zoo li yus tus thiab no na, nws txawv lawm no na, ok. Zoo no na, ok. Thiab qhov zaum yuav tau test tus ntsuj plig yus tau ntawd puas yog Vajtswv tus lossis yog dab Ntxwg Nyoog dag thiab no na yom. Ok, nws muaj ntau ntau seem zoo no na. Ok, nyeem ntawm Loos tshooj 14 nqe 17. Peb twb yuav kawm, twb yuav txog 11 moos, ces peb nyeem me ntsis no tas ces peb thov Tswv Yexus me ntsis. Nej puas nthuav tau? Loos tshooj 14 nqe 17. Peb nyeem Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus na, seb nej puas nkees, nej puas, muaj ib co tib neeg mas yog mloog Vajtswv txoj lus nkaus mas lawv mloog tsis taus. Ok, kuv paub qhov no, lawv mloog tsis taus li, yog Vajtswv txoj lus ces lawv rhuav na, zoo nkaus li tsis nkag lawv lub uas plawv li na. Ua Vajtswv tsaug. Ntshe yog leej twg ho kuv mas mloog Vajtswv txoj lus mas tsis dhuav tsis nkees li os. Yus twb yog nej mloog Vajtswv txoj lus nej tsis dhuav tsis nkees ces Vajtswv ntsuj plig nyob hauv nej, ces nws ua kom txoj lus ntawd zoo nkaus nej hnov txoj lus ntawd ces txoj lus ntawd ua lwm nej tus ntsuj uas tus plig hauv ces nej tsau npom no na. Ho cov nws hnov Vajtswv txoj lus nws nkees nkees nws rhuav nws sab sab no ces tus ntsuj plig ntiaj teb ntawd thaiv nws tus ntsuj plig dab. Kuv twb muab laj sa, kuv twb muab mute sa. Nws zoo ntawd na, ok. Yog yus pom, Loos tshooj 14 nqe 17 lauj. Kuv muab laj, kuv muab mute lawm na. Rau qhov Vajtswv lub teb chaws tsis yog kev noj kev haus, tiam sis Kuv muab mute rau qhov ib co neeg no yog puab tsis paub pheej pheej. Ces kuv rov qab nyeem los, puab pheej tau muab mute, puab pheej ntag no yom, ces kuv coj muab. Kuv xav tias kuv twb ntag sab cas. Yog xyov puab pheej ntag na, ces kuv, ces yog tas leej twg nyeem ces mas tawm suab xwb yom, es yog tsis nyeem ho tsis ho muab tsis hav ces muab me lub miv tua, ok, es txhaj tsis ntsoov tshoo na. Ces kuv nyeem no yom. Rau qhov Vajtswv lub teb chaws tsis yog kev noj kev haus, tiam sis yog kev ncaj ncees, kev thaj yeeb thiab kev zoo siab uas Vaj Ntsujplig Dawbhuv pub rau peb. Ok, tas. Ces yog ntawd mas nws thiaj tias ib yam li cov ntseeg no mas ib txhia mas lawv muab kev noj kev haus coj los mus ua sib yuam na yom. Tab sis nws tsis yog li ntawd, rau qhov Vajtswv lub teb chaws yog txoj kev hlub kev ncaj ncees xwb no na. Ces txhais tau tias yog Vajtswv nyob hauv koj lawm, Vajtswv txoj kev hlub kev ncaj ncees nyob rau hauv koj lawm, ces Vajtswv tsom kwm koj, Vajtswv tiv thaiv koj lawm os no na. Ces tsis yog tias peb yuav muab kev noj kev haus coj los mus sib yuam es kom koj yuav tsum ua no thiaj yog, koj yuav tsum noj cov no xwb thiaj yog, koj yuav tsum noj cov no xwb thiaj yog es los mus sib ceg lossis mus tsis sib to taub li no no na, nws tsis yog li ntawd no na. Nws muab qhov share tua rau qab ntag, qhov muab daim qhov liab. Kuv tsis paub xyov cas pheej muaj qhov ntawd na. Somebody sharing ces qhov ntawd tawm tuaj na. Nws los share no ces ua ntawd na. Ces yog li ntawd kom ua zoo ua li cov thaum ub mas lawv sib cam txog kev noj kev haus thiab na yom, ces Paulus thiaj li qhia li no no, ok. Rau qhov cov neeg Gentile thiab cov neeg Yudais ntawd los nyob ua ke lawm no ces txoj kev ntseeg mas txoj mus zoo ib yam lawm, tab sis mas cov neeg Gentile mas lawv noj txawv, cov neeg Yudais mas lawv noj txawv, ces thaum lawv los ces lawv tsis to taub tias hauv Vajtswv hlub koj, Vajtswv xaiv koj lawm ces nim no nws tsis tham txog cov noj khoom fij rau dab os. Tab sis mas nws tham txog lwm khoom cov lawv noj no ces lawv pheej muab tej kev noj kev haus los hais los sib cais sib tawm tsam no na yom. Ces yog ntawd mas Paulus thiaj li qhia nyob rau nqe 17 ntawm no qhia meej meej hais tias, rau qhov Vajtswv lub teb chaws tsis yog kev noj kev haus, tiam sis yog qhov uas ua ncaj ncees no na, ok, thiab nyob kaj siab lug thiab txoj kev xyiv fab uas nyob rau hauv Vaj Ntsuj Plig uas dawb huv no na. Ces thaum Vajtswv Ntsuj Plig los nyob rau hauv peb lawm ces nws yog dab tsi? Txoj kev ncaj ncees lawm no na. Ces txawm koj yuav muab tej kev noj kev haus coj los ua ib txoj cai rau koj txwv los yog koj tsis muaj Vaj Ntsuj Plig, koj tsis muaj txoj kev ncaj ncees ces nws tsis yog los ntawm Vajtswv los no na. Ok, ces kom peb tsum nkag siab li no no na. Ces nws thiaj tias yog ntawd mas Vajtswv nws yog txoj kev ncaj ncees thiab nyob kaj siab lug no na, thiab txoj kev xyiv fab no. Cov no yog cov uas txiv txi ntawm sab ntsuj plig na, uas nyob rau Vajtswv tus Ntsuj Plig uas dawb huv ntawd no na. Ces yog thaum Vajtswv Ntsuj Plig los nyob rau hauv koj lawm, koj tau txais txoj kev thaj yeeb, txoj kev hlub, txoj kev dawb huv, kev ncaj ncees, kev thaj muaj peace ntawd na, qhov no ces twb yog Vajtswv los mog es nej tsuas mus complain kev noj kev haus es muab coj los ib txoj cai los sib cam ua tsi no na, nws tham txog tej no no na, ok. Nws zoo ntawd ces tam sim no peb yog Hmoob los ntseeg Vajtswv ces peb tsis nyob hauv Vajtswv txoj lus peb tsis kawm ces tus dab los dag lawm ne, ok. Dab los dag lawm ces hauv Vajtswv txoj lus twb tsis muaj los ntshai ntshai nws dab no ces lawv cia li mus ua ntawd lauj na. Ces thaum kuv mus rau sab Thaib teb no mas lawv tias yog leej twg mus nkag hauv lub tuam tsev tsis hle khau ces nws tsis txo hwj chim rau Vajtswv no, lawv qhov kev ntseeg, kev ntseeg li ntawd na. Tab sis peb nyob teb chaws Amelikas no mas peb tsis ua li ntawd. Peb mus tshaj mas zoo puas kab plev los peb rau khau mus hauv li no ces koj saib peb txoj kev ntseeg nws tsis sib match lawm ne yom. Ok. Tiam sis yog thaum koj yuav los txhos caug thov Vajtswv koj xav hle khau los yeej tau. Yog koj tsis hle los yeej tsis ua cas, tab sis mas lawv qhov kev cai no mas lawv tsis tau hle khau. Ces tej thaum ces Ntxwg Nyoog los dag lawv ntawd los lawv cia li muab qhov ntawd los ua ib qho kev uas nim no ntseeg rau hauv lawv tus kheej tab sis vim twb tsis nyob hauv Vajtswv txoj lus thiab no na. Ces yog no nyob qhov no ces Paulus thiaj li qhia qhov meej meej li no no na. Vajtswv lub teb chaws nws tsis yog kev noj kev haus es nej nim yuav muab qhov ko los ua kev noj kev haus ko nej thiaj tau txoj kev cawm dim na. Nws tsis yog na, hauv Vajtswv lub teb chaws ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig uas nyob rau hauv nej ntawd nws yog txoj kev ncaj ncees xwb na no na. Txoj kev ncaj ncees, txoj kev nyob kaj siab lug, txoj kev xyiv fab xwb na. Vajtswv tus Ntsuj Plig nws hauj lwm rau neeg yog zoo li no na no na. Ces koj saib muaj ib co mas lawv tias, o, koj hnav khaub ncaws no ces Vajtswv tsis nyiam koj lawm, Vaj Ntsuj Plig tsis nyiam lawm na. Yog nej yuav tau hnov yog niam tswv hais ntawd. Ces lawv txiav txim na, lawv ntsoj koj. Yog ces nws qhov no tsis yog lawm os no na. Ces nws zoo no, ces qhov no kuv dag tau lawm. Ces nws zoo li no ces cov no cov peb tav xo peb thiaj tau kawm Vajtswv txoj lus es txawm yog dab Ntxwg Nyoog thiab neeg ntiaj teb yuav hais ib co tsis nyob hauv Vajtswv txoj lus los nej txhob maj ntseeg lossis txais yuav qhov ntawd kiag li ces tsam yus yuam kev tau thiab no. Ib yam tus dab no nws los dag hauv yus txoj kev xav, tsis nyob Vajtswv txoj lus es yus ntseeg ces nws khoo tau yus lub paj hlwb thiab no na, ok. Ces nws ua rau yus cia li ntshai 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 ces yus cia li ua ib qho ces yus xav tias, o, cas tsis yog txhaum Vajtswv lauj no, tab sis nws tsis yog los ntawm Vajtswv. Vajtswv tus Ntsuj Plig mas nws los hais koj thiab nws nyob hauv koj, nws tsis ua rau koj muaj kev txhawj kev ntshai no na. Nws yog txoj kev thaj yeeb, txoj kev ncaj ncees, kaj siab lug xwb no, nco ntsoov ntawd na. Es cov no cov uas nim no peb kawm es kom nej nkag siab txog ntawm neeg thiab ntawm sab ntsuj plig thiab no na. Ces muaj ib co tib neeg mas yuav qhia txawv txawv tias, o, koj yuav tsum ua no, koj tsum hnav ris xwb Vajtswv thiaj nyiam, o, tsis yog, koj tsum hnav tiab xwb, nws tsis yog tej no thiab no na. Ces muaj ib co mas tias yog koj tham plhu yog Vajtswv tsis nyiam koj, tsis yuav koj thiab lauj no ces nws twb tsis yog nyob Vajtswv txoj lus thiab ne, Vajtswv xav tau peb lub siab xwb. Tab sis thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv koj lub siab lawm ces Vajtswv yeej txawj qhia koj tias koj yuav ua li cas thiaj haum Vajtswv siab os no na. Tsis yog tias yuav muab qhov ntawd coj los ua kom peb txoj kev ntseeg tiaj tiav, nws tsis yog qhov ntawd no na. Ces nej thiaj pom tias ib co tib neeg lawv twb tsis tham plhu hlo li ua cas Vajtswv kav tsis tau lawv lub siab, puas yog? Vaj Ntsuj Plig nyob tsis tau rau hauv lawv thiab, ua cas lawv tseem raug dab ntxwg nyoog nkag thiab? Ua cas muaj ib co ua cas lawv ho tu cev hnav khaub ncaws zoo, lawv tham plhu tej no ua cas Vajtswv ho nyob puv npo rau lawv? Rau peb lub teb chaws Amelikas ntawm no luag cov neeg muaj meej mom no ua cas lawv ua ntawd cas Vajtswv nrog nraim lawv, lawv thov Vajtswv mas Vajtswv chim nrog nraim lawv, vim los ntawm lawv lub siab txoj kev hlub Vajtswv txoj kev ntseeg xwb no na, nej pom ntawm no los? Ces yog peb muab qhov ntawd coj los ib txoj kev cai ces peb rov qab sib hem peb, tab sis qhov peb lub siab tsis dawb huv, tsis ncaj ncees, tsis muaj kev thaj yeeb rau Vajtswv ces dab nyoog nkag xwb. Thaum koj tsis muaj txoj kev thaj yeeb, koj muaj txoj kev chim, kev tu siab, kev npau taws ces dab nyoog nkag xwb no na. Txawm koj yuav hnav zoo hnav phem los dab nyoog yeej nkag tau xwb no na. Ho Vajtswv tus Ntsuj Plig nws nyob hauv koj lawm ces nws muab txoj kev thaj yeeb rau koj lawm no, txoj kev hlub nyob hauv koj, txoj kev xyiv fab, txoj kev kaj siab nyob hauv yus lawm os, ces qhov no yog Vajtswv los no na. Nej nkag siab os? Thaum Vajtswv twb nyob hauv nej los nej tsis paub, yog nej mus lawv muab nej hem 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 ib pliag ces, o, Vajtswv tsis nyob, koj tsis muaj Vajtswv ces nej ntshai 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 ces tus dab cia li nkag tau thiab lauj no na. Ces yus tsum rov qab mloog yus tus kheej qhov Vajtswv hlub yus, Vajtswv pab yus, Vajtswv nrog yus, Vajtswv hloov yus, yus tsum tuav qhov no no na. Txoj kev thaj yeeb nyob rau hauv yus no na. Yog yus muaj kev thaj yeeb los rau ntawm Vajtswv lawm, yus dab tuag ntxwg nyoog yeej nkaug tsis tau yus li. Tam dab ntxwg nyoog nkaug tau yus, yus tsis muaj kev thaj yeeb los rau ntawm Vajtswv thiaj li dab ntxwg nyoog thiaj nkag tau yus, thiaj li nkaug tau ntxias tau xwb no. Ces peb mus nyeem nyob rau ntawm 1 Timautes tshooj 4 nqe 3. 1 Timautes tshooj 4 nqe 3 thiab nqe 4 nqe 5 ua ke kiag mas, ok. Nyeem ua ke kiag, muab qhov no. Twb nthuav tau. 1 Timautes tshooj 4 nqe 3 mus txog rau nqe 5 kiag. Kuv mas nyeem tau. Peb hais tias, cov neeg ntawd qhia hais tias tsis txhob sib yuav, thiab hais tias tej khoom noj muaj qee yam tsis txhob noj, tiam sis Vajtswv yeej tsim tej ntawd rau neeg noj. Cov neeg uas paub Vajtswv txoj lus uas yog txoj tseeb, lawv yuav tsum xub ua Vajtswv tsaug tso mam li noj. Ib puas tsav yam uas Vajtswv tsim cia rau neeg noj puav leej zoo huv tib si. Tsis tas peb yuav caiv ib yam dab tsi li. Peb yeej noj tau txhua yam huv tib si, tiam sis thaum peb yuav noj peb yuav tsum xub ua Vajtswv tsaug tso mam noj. Rau qhov Vajtswv txoj lus thiab, rau qhov Vajtswv txoj lus thiab qhov uas peb thov Vajtswv foom koob hmoov. Hmoov twb ua rau tej ntawd zoo thiab huv lawm. Ces yog vim cas uas nim no Paulus ho sau tsab ntawv no mus cob qhia Timautes? Vim rau qhov tias lawv muaj ib co tib neeg lawv mus sib cam txog kev noj kev haus, tej ntawd qhia tias tsis txhob sib yuav tej ntawd na yom. Ces yog ntawd nyob rau sab Thaib lawv muaj ib pawg ntseeg lawv los mus tsim dua tshiab, lawv yog cov ntseeg nyob rau hauv Seventh Day Adventist tab sis lawv ncau los mus ua txawv zog lawm mas lawv ntseeg hais tias tsis txhob sib yuav no na. Tej lawv txwv tsis pub cov tub ntxhais sib yuav, txhob sib yuav rau qhov sib yuav ces muaj me nyuam ces Tswv Yexus yuav los ces tseem coj me nyuam mus yug saum ntuj ces Vajtswv tsis pub hmoov no na, lawv qhov kev ntseeg na. Thiab uas tsis pub noj nqaij noj dab tsi, tsuas noj zaub nkaus xwb no na. Kuv twb tau nrog cov no kawm Vajtswv txoj lus ua ke thiab thov Vajtswv ua ke os. Mas lawv hais mas zoo kawg nkaus thiab na, yog koj tsis paub tiag ces ib chim ces koj cia li qaug mus ntseeg tau lawm thiab mas lawv coj tib neeg mus txais ntsuj plig mas lawv coj mus txais thaum ib tag hmo pem hav zoov xwb no. Ces Paulus thiaj, thaum ub yeej muaj cov niag cuav cuav ntawd yog Paulus thiaj li ntuas li no na. Ces kuv nyeem me ntsis nyob rau phau Thaib no, nyob rau ntawm 1 Timautes tshooj 4 nqe 3 ntawd no yom, tias lawv txwv tsis kheev sib yuav ua txij nkawm no na. Ces thaum ntawd mas kuv nrog tus xib hwb tham kiag os mas nws cem tias nej tseem sib yuav dab tsi es nej tseem coj tej niag plab nyuam mus yug saum ntuj thiab los? Vajtswv los Vajtswv tsis coj nej mus tsis yuav cov neeg na. Lawv li lawv tus ntawd ib tug ntawd tsis pheej tus li li hab mas. Mas nqa zoo mus saib puas pom. Nej hais lus os, es muab nej lub mic kaw peb thiaj hnov. Kaw nej lub mic os, peb hnov nej hais lus. Peb hnov nej sib tshe hauv no los. Ok. Ces nws hais no na yom, Ntshai Xyooj, peb hnov nej hais ua txij nkawm no na. Ok. Es Pob Tsuas, block them. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev os. Oh, hallelujah. Ok, nej mloog zoo zoo qhov no na. Nej mloog zoo zoo qhov no. Qhov ntawm no nej mloog zoo zoo os, qhov no ib qho tseem ceeb, nws muaj ob lub ntsiab lus nyob no na. Lawv txwv tsis kheev sib yuav ua txij nkawm no na. Ces yog ntawd mas ib tus dab ntawm no mas nws los mas nws los dag nej tias, Ua, koj dawb dawb huv na, koj txhob nrog koj tus txiv pw na no thiab os. Ok. Ces cov niam tsev lawv tias lawv yug dua tshiab Vaj Ntsuj Plig lawv tsis paub cas ces tus dab no los kav tau lawv ces lawv tsis kam pw nrog lawv tus txiv lauj, lawv tias lawv dawb huv ces sib ceg sib ceg sib ceg lauj no na, muaj teeb meem thiab na no na. Ok, nws zoo no na. Ces yog ntawd twb muaj cov zoo li no ces Paulus thiaj li qhia ntuas tias cov neeg zoo li no mas nej yuav tsum txhob mloog lawv cov no, lawv dag ntxias nej thiab cov no yog los ntawm Ntxwg Nyoog cov kev dag ntxias xwb os no na. Tus ntsuj plig yog tus ntsuj plig cuav ntsuj plig dag xwb no na, tsis muaj tseeb no na. Ces nws thiaj qhia mus li ntawd thiaj tias txwv tsis pub noj qee yam uas Vajtswv tsim cia rau cov uas ntseeg thiab paub txoj kev tseeb ua Vajtswv tsaug li noj tau no na. Txawm yog tej khoom Vajtswv twb tsim los rau lawv noj kom lawv noj tau, txwv tias, Ua, cov ntawd mas noj tsis tau txhob noj na, lawv tuaj hem li no thiab no na. Noj npawb plaub, vim txhua yam uas Vajtswv tsim cia puav leej zoo, tsis muaj ib yam dab tsi yuav txwv, tsuav yog ua Vajtswv tsaug li noj xwb. Nqe 5, vim Vajtswv txoj lus thiab tej lus thov twb ntxuav tej ntawd kom dawb huv lawm no na. Ces cov khoom uas Vajtswv tsim no, cov nco ntsoov na, tsis yog cov lawv muab fij rau dab os, tsis yog cov ntawd, cov muab fij rau dab ntawd mas noj tsis tau na, tab sis tej uas Vajtswv tsim, tej qoob loo koj cog, tej tsiaj txhu koj tu no na, zoo ib yam li lawv tias, Ua, koj noj tsis tau qaib os, koj noj qaib ces Vajtswv tsis yuav koj, cov no nws tsis yog, tsis yog lawv dag ntxias xwb no na. Ok. Koj yuav tsum noj zaub xwb, koj noj tsis tau qaib, koj noj tsis tau ntses na. Koj noj cov no mas Vajtswv tsis nyiam koj, koj noj tsis tau kua txob na. Muaj ib co mas lawv tseem tias, o, Vaj Ntsuj Plig tias yog nej noj kua txob nws tsis nyiam nej os, cov no, ok. Cov no yog dab ntxwg nyoog kev dag ntxias xwb no na cov ntseeg. Ces cov no ib co tseem ceeb heev uas peb kawm es kom nej nkag siab es thiaj li tsis raug ntxwg nyoog ntxias no na, ok. Rau qhov Vajtswv txoj lus hais cas ces peb nyob hauv xwb peb thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab na. Ho yog nej mus mloog cov tib neeg dag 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 nej ces ib tsam ces yuav nyuaj siab nyuaj siab tsis paub ua cas li, qhov twg los qhov txhaum li lauj, tig sab xis sab laug los txhaum tag nrho thiab lauj. Nim no ces nws nyuaj nyuaj heev na yom. Ces tus dab ntxwg nyoog dag tias ua txhob sib yuav lauj sib nrauj lauj no thiab, muaj ntau yam zoo no na. Ces Vajtswv txoj lus tsis tau qhia tej ntawd kom peb txhob ua li ntawd no na. Ces qhov kev noj kev haus no mas nws tsis tham txog cov uas muab fij rau dab, nws hais tias txhua yam uas Vajtswv tsim rau peb noj tej ntawd peb noj tau, peb muab fij rau Vajtswv peb mam noj. Tswv Yexus Vajtswv nws ntxuav cov ntawd dawb huv rau peb noj lawm no na, es peb txhob ntshai no na. Ok, nws zoo li no no na. Ok, ces nim no nyob hauv no tias ntsuj plig dawb huv qhia hais tias yuav muaj ib co tso Vajtswv tseg mus qhia tsis tseeb dag ntxias kom tib neeg yuam kev vim dab ntxwg nyoog dag tau lawv lub siab lawm no na. Nws zoo ntawd na. Dab ntxwg nyoog dag tau neeg lub siab lawm no na. Ces yog li ntawd kom peb tsum paub tias dab ntxwg nyoog mas nws txawj los ntxias tib neeg ua kom lawv yuam kev tau thiab no na. Ces ntawd mas muaj ib co mas lawv tias, Koj muaj ntsuj plig koj tsis tham kawm kawm Vajtswv txoj lus li, Vaj Ntsuj Plig qhia koj. Nws tsis yog. Tsis tshua tus Vaj Ntsuj Plig thiaj ua hauj lwm hauv nws lub siab, nws thiaj ua yog xwb. Feem ntau ces lawv mloog lub suab ces ua ib tsam ces lawv yuam kev tas li no na. Ces yog ntawd mas peb txhua tus yug dua tshiab peb tsum tau kawm Vajtswv txoj lus, peb tsum tau nyob hauv Vajtswv txoj lus peb thiaj tsis yuam kev tau no na. Ces yog ntawd peb saib nyob rau hauv nim no 1 Timautes tshooj 4 nqe 1 thiab nqe 2 no mas thiaj qhia tias Vaj Ntsuj Plig qhia meej hais tias yav tom ntej yuav muaj qee leej tso kev ntseeg tseg, tig mus ntseeg tej ntsuj plig uas dag ntxias thiab tej lus uas dab qhia no na yom. Nws hais li ntawd na, yuav mloog, yuav zoo li ntawd no na. Ces niaj hnub no twb muaj cov zoo no ne. Tej no los ntawm cov tib neeg ncauj lus zoo siab phem txawj dag no na. Lawv hais mas lawv ua lub qhov ncauj mas zoo tiag tiag na, lawv mas hais mas koj yeej xav tias yog tab sis koj pom lawv tus cwj pwm no na, thaum lawv ua tuaj mas phem thiab nyaum nyaum, qhov ntawd mas yog los ntawm ntxwg nyoog xwb no na. Mas lawv muaj ib lub tswv uas txawj dag, lawv lub siab uas paub qhov zoo qhov phem raug hluav taws kub tuag lawm no na. Ces ib yam li nws tsis nyob hauv Vajtswv lawm na. Nws tsis nyob hauv Vajtswv, nws lub hluav taws uas ci thiab ua kom nws txawj to taub ntawd tsis ua hauj lwm na. Tsis ua hauj lwm lawm na. Ces nws lam tau lam ua dog ua dig, nws ua cuag li nws mas zoo zoo haib haib tab mas nws tus cwj pwm mas phem phem xwb no, dab nyoog tus qauv nyob rau hauv xwb no na. Amen. Ces ua nim no peb xaus no es tag kis yog peb kawm ni peb mam rov qab los kawm txuas ntawm qhov npis ntawm no. Peb mam los txuas ntawm no. Ces ib yam peb thov Vajtswv xaus rau qhov kuv ib moos li thiab ces tsam ib pliag ces peb muaj ib co peb ho tsaug zog li thiab. Ces tag kis peb mam rov qab los xaus ntawm no na. Ces peb mam los xaus qhov no tseem tshuav ntau ntau no mam tas na nej pom los. Pob Tsuas, koj khwb ces koj hu rau kuv, tsam kuv yuav pw. Cov no cov es kuv muab hauv phau Henplais los es peb coj los sib cog kawm ke. Ok, peb thov Tswv xaus. Hallelujah, Tswv Yexus ua tsaug koj, koj foom koj hmoov koj txoj lus, kuv tus Tswv koj zoo kawg nkaus. Es kom peb nco ntsoov tej peb tau kawm los ntawm Tswv Yexus npe. Hallelujah, kuv tus Tswv kuv ua koj tsaug, koj zoo kawg nkaus. Es koj foom koj hmoov rau txhua tus thiab foom koj hmoov rau tej kev peb kawm ntawm no, kom peb yuav nco ntsoov peb txhob yuam kev raug ntxwg nyoog tej kev dag ntxias. Amen.